Salem cemcymerau yn ardudwy meirionydd. Ac mae hwn yn wahanol i bob capel arall, dwi'n siŵr mewn un ystyr beth bynnag. Mae Cymru'n gwybod mwy am ei difewn o dynau di allan nhw. Achos dyma'r capel sydd wedi cael lle canolog yn arlun enwog Cernof Osper. Mae yna fwy nag un cwestiwn wedi cael ei ofyn o bryd i'w gilydd am hen gymeriadau'r darlun hwnnw, ond wrth gwrs dydyn nhw, mwy na Osper y hynna'n ddim yma i'w hateb nhw. Ond mae yna un cymeriad a chwariodd ran reit bwysig yn echrau'r darlun. Ond cyn cael gair efo fo, fe gawn ni gip i ddechrau ar ddarlun Osper, y darlun sydd yn sefyll ar wal Capel Salem. Dydy'n stori ni ddim yn cychwyn efo Robert Williams, Caermeddyg, na Laura Tynnybiarth, na'r ddau frawd Owen Sean a William Sean. Ddim hyd yn oed efo'r dymu, Lisa Jones. Na Sian Owen chwaith, er bod na bobl dweud bod na ddiafol yn cysgu yn eisiau hôl hi er a i Osper wadu hynny'n bendant. Fan hyn mae'n diddordeb ni, Mary Rollins, ond yn arbennig iawn yr hogyn bach yma sydd wrth i hochori. Mae'r Ifan Rolans o ddolgellau fe gewch chi ddeud y stori. Wel, rydw i yma heddiw am fod gennau gysylltiad uniongyrchol a Salem. Fy nain oedd y gofalwr am flynyddoedd lawer. Ac yn ystod ei gweiledd ola daeth fy mam yma i ofalu amdani. Ac wrth gwrs fe fyddwn i'n dod yma ar fy ngwyliau o'r ysgol. Ac yn ystod gwyliau haf, yn y flwyddyn 1908, roedd yr arlunydd Mr. Osper yma ar ei wyliau, a mi gymerodd ffansi at y capel yma fe welodd arbenigrwydd mawr ynddo fo, a mi benderfynodd ei beintio. A mi gytunodd â nifer o'r trigolion i eistedd am 6 ceiniog yr awr. Ac ar y dechrau roedd yno eisiau i mi eistedd wrth ochr fy mam yn y sedd hon. Ond wedi mi eistedd am 5 munud, mi es i'n aflonydd. Oedd eistedd am awr i fachgen 8 oed yn llawn nwyfiant a bywyd yn dipyn o dreth. Rhaid dweud nad oedd gennau unrhyw syniad yr adeg honno beth oedd llun. Beth oedd yn ei olygu nad i'n byd. Yr hyn dwi'n gofio wedyn ydy fod yr artist wedi dweud bod rhaid i mi fynd allan. A gallan yr eis. A fy nghefnder oedd yn byw yn y pentre, Ifan Edward Lloyd a gymerodd fy lle a fo sydd yn eistedd wrth ochr fy mam. A argraff wnaeth Cernof Osper arnoch chi? Yr argraff nath o arna i oedd ei fod o'n ddim stern, ond mi glywes i bobl eraill yn deud yn wahanol iawn. Roedd o rhywbeth i chi am eich trafferth 5 munud? Ches i ddim arian, ond mi roddodd fywth organ i mi. Oedd o wedi deall mod i'n gerddorol ymryd, a mi fi o'r mywth organ hwnnw gennau am flynyddoedd, mywth organ Mr. Osper oedd yn un i alw fo. Wel, mae'n yr hen gymeriadau mae'n y darlun. Maent ohonyn nhw ydych chi'n ei gofio? Un yn unig ydw i'n ei gofio, Robert Williams, Caermeddyg. Clywed am y lleill a wneithim, ond dwi'n deall bod y gymeriadau cywir iawn i gyd. Ifan Rolans, oedd edrych arnyn nhw'n y darlun, un peth sy'n taro rhywun ar unwaith, bod nhw gyd yn edrych yn bur ddifrifol ac yn llym. Fel pe bai gen nhw ddim hiwmor o gwbl yn agos i'w cyfansoddiad. Ydy hwn yn ddarlun teg ohonyn nhw? Na, ydy hwnna ddim yn ddarlun teg ohonyn nhw. Mae'n debyg bod nhw wedi rhoi rhyw fath o ddifrifoldeb arnyn nhw hunain yn gweddu i'r achlysur. Ond dwi wedi clywed mai cymeriadau llawen iawn oedden nhw, a Sian Owen, y prif gymeriad, oedd y mwyaf llawen ohonyn nhw i gyd. Mae hi sy'n edrych yn mwyaf ddifrifol yn y darlun, wrth gwrs. Rwan, wrth edrych yn ôl, Ifan Lloyd, fi oedd ydy'r hogyn sy'n y darlun,
Ydych chi'n poeni o gwbl oedrych yn ôl, Ifan Rolans, bod chi wedi bod mor a flynydd nes i chi golli'ch cyfle? Erbyn heddiw, rydw i'n poeni dipyn. Ond ydw i ddim yn gwarafu'n Ifan Lloyd yr anrhydedd mae o wedi dderbyn roeddwn i lawn deilyngu. Diolch yn fawr. Wel, mae direidi ambell un fel Will Bryan wedi osod yn daclus yng nghanol oriel yr anfarwolion. Ond fe gollodd y parchedig Ifan Rolans ei gyfle am ei fod o'n rhy a flynydd. Ond o'i nabod ydw i'n siŵr o un peth fod y stor o hiwmor ac o afiaeth mae wedi cael gan fywyd wedi bod yn bwysicach dipyn, na chael bod yn blentyn bach am ganrifoedd wrth ffedog i fam yn Salem, Cyrno Fosberth.